Ia, e faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi, pei ona tatou masani ai i Aso Toonai taitasi. Ia, susuga i auauna a le Atua, aemaise foi tatou faletua, ia o paaga, uo ma eau mea mamae a lenei foi faatauvaa o lenei alaleo masani ona tatou fetufaai ai, ia, e ala i le Afioga a le Atua. Faia le saolotoga, aemaise o se mea lelei, e le gata i lea o lana faaolataga, ia, ma le manuia e ala i le ola e faavavau tapenaina, ia mo i matou le fanau, aemaise o i tatou uma o le au kerisiano paia, ia po o le au filifilia, ia po o le au paia a le Atua, o e ua latou masani i uiga o le Atua ma le mana o le Agaga Paia, ia ma le alofa tunoa o le Atua e ala ia Iesu. Nei la afiafi, ia, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, lona alofa, lona agalelei, lea ua sopo lo outou soifua, ia ma se matou ola, ia lea ua mafai ona tatou toe feiloai i le agaga faafetai ma le fiafia nei afiafi, ia e tusa o le finagalo alofa o le Atua. Ia, a ou te talitonu, ia, o le tatou faatalanoaga lenei afiafi, ia, tatou te faasoa, tatou te fetufaai i le Afioga a le Atua, aua ni o tatou lagona ma ni o tatou manatu, ina ia tatou iloa atili ma tatou malamalama atili i le mea e finagalo i ai le Atua e ala i lana upu. Ia, o lenei la faatalanoaga, ia, e le o se agaga lotu, ia po o se agaga foi le tatou te fai ai ni finauga, ia ae leai, o le agaga o le faaolataga a le Atua e ala ia Iesu ina ia mafai, ia, ona tatou tufi taufao, ia aemaise tatou te faasoa, e le gata o le Afioga a le Atua, ia a o le mana o lona agaga ma meaalofa a le Atua ua uma ona afio mai Iesu ma faailoa ma faamanino, ia ma foai mai e tusa o ana folafolaga, ia aemaise o lana Ekalesia tapena, Ekalesia mautinoa, Ekalesia ua saunia e ala i lana faaolataga. Ia, i lenei lava afiafi, ne i tele naua ni a tatou tala, ae ou te talitonu, manaia le tatou talanoa e ala i lana Afioga faauuina. Aua ou te talitonu, ia, o le Atua lava lea ua liutino tagata, ua liutino le upu, ia, pei ona molimau le au aposetolo sa latou tagotago, sa latou mafuta, sa latou aai faatasi, na momoe faatasi, ia, oo ai i le taimi na ave ina ae ai Iesu e toe afio atu i le lagi, sa latou mafuta faatasi. Ia, a o lea la ua tatou nofo faatali, ia, ua malaga atu le au aposetolo, ia, ma nisi o auauna a le Atua o e na latou ave le talalelei a Iesu Keriso i lea itu ma lea itu o le lalolagi, seia oo mai nei i le atu Pasefika, ia, ae le gata loa, ia po o tuluiga nei o le lalolagi, ia lea foi la ua tatou faasoa, leaga o le manuia, leaga o le saolotoga, o le faavavau ua uma ona faamanino ma ua faamauina i le Afioga a le Atua, o le faaolataga lea a le Atua e ala ia Iesu. Ia lea la ua faitaua ni nai upu mai Afioga a le Atua, tatou te faasoa ai, ia, tatou mafaufau atili ai, ia, aua e le tumau tatou, e le tumau tatou i lenei olaga o tatou i ai, tatou feola mai ma fananau mai, e i ai le taimi e tatou te feoti ai, A o le fesili, o ai na te silafia le taimi na e fanau mai ai ma le taimi ia e oti ai? Na o le Atua na te silafia. Ia lea la lau faitaua mai ni nai upu ia, ia e fai foi ma faasoa i lenei afiafi i luga o le tatou faatalanoaga i lenei afiafi i luga o le upega tafailagi. E maua mai la le Salamo e 139, a o lona fuaiupu na muamua. Ia, e faagata le 10, manaia nai fuaiupu ia, atonu foi e i ai lava se vaega taua ia e te manatu i ai ma e mafaufau i ai, ia a o tatou maua le ola ma le malosi mai le Atua. Pule muamua, o le a faatau faitau le muamua e faagata ma le 10, fai mai, Ieova e, ua e suesue mai silafia lava au. O oe lava ua e silafia lou nofo i lalo ma lou tulai i luga. Ua e silafia mamao mai ou manatunatu. Ua e suesue i lou savali ma lou taoto. Ua e masani lava ma ou ala uma. A o leai lava se upu i lou gutu faauta, Ieova e, ua e silafia uma lava. Ua e siosio mai i ou tua atoa ma ou luma. Ua e ona faigata ia te au, ua maualuga, ou te le mafaia. Ou te alu ea i fea ai lou agaga? Ou te sola ea i fea ai ou luma? Afai ou te alu ae i le lagi, o i ai lava oe. Afai ou te fofola soo moega i Seoli, faauta, o i ai lava oe. Afai e faia mo au apaau o le taeao, ma ou nofo i le tuiga o le sami, e taitai mai ia te au i lea lava mea e lou aao, e taofi mai foi ia te au lou aao taumatau. Ia, o le tatou faitauga i lenei afiafi, o le manaia ia o le lagona o lea foi faitau i le taita faitau atu. Aua o lea ua aumai sao lava e le fai Salamo, ia po o Tavita. Fai mai, Ieova e, ua e suesue mai ia te au, ua e silafia lava. O le upu e makele i ai le tatou faasoa i lenei afiafi, o le silafia. O le silafia e le Atua. A, fai mai, ua e silafia lava. Fai mai lea o le fuaiupu e 2. I luga. Ua e silafia mamao mai i ou manatunatu. Ioe, ua e suesue i lou savali ma lou taoto. Ua e masani lava ou ala. A o leai lava se upu i lou gutu fautu, Ieova e, ua e silafia uma lava. Ua e siosio mai i ou tua atoa foi ma ou luma. Ua e faee mai foi lou aao luga ia te au. O le manaia o le faitau lea pe a e mafaufau i, fai mai Tavita, le Atua ia e suesue mai au. Aisea? Leaga e silafia e le Atua tatou. E leai se mea e oo ai le, ioe, e oo ai le taimi ae tatou te le i fagagau mai. Ia, a, ua leva ona silafia e le Atua. Lea la ua faitau atua le fuaiupu 15 ma le 16 e tau tuutuu atu i le tatou mafutaga ma le tatou faasoa i lenei afiafi ina ia tau maua le uiga o le mataupu i lenei itula afiafi. Fai mai le fuaiupu lea 15 ma le 16, e le i lilo lou tino ia te oe, ina ua faia au i le mea lilo, ina ua saunia au i mea loloto i le lalolagi. Na silasila mai ou fofoga i lou tino uma lava, uma, ina o a fuafua, tusia foi uma lava i lau tusi, o ona aso foi na faia ai, a o leai ni ou tino. Ioe. Ae leai se tino, leai se mea na silafia, a, mai na silafia mai ou fofoga i ou tino uma, Ina o a fuafua, ae le i faia la tatou. Ae le i i ai tatou le malaga o le tinā, a, ae le i faia tatou. Pei o le tala foi lele a le Atua ia Ieremia, a, i le mataupu lea muamua fuaiupu e 9 mai, fai mai le tala a le Atua ia Ieremia, a pe a tatou mafaufau i le mea lea, fai mai, na ou iloa oe ae le i faia oe i le malaga o lou tinā. Se i faitau atu. Fai mai, fai mai le Atua, na ou iloa oe, a o le i faia oe e au i le manava, i le manava. Na ou faapaia oe, na ou faapaiaina oe, a o le i fanau mai oe. Na ou tofia oe e fai ma perofeta i nuu. O le manaia o mea ia na tautala ai le Atua ia, ia Ieremia, e tolu vaega. Ae le i faia, a, na iloa e le Atua. Pei la o le uiga o le tatou mataupu i lenei afiafi, ae tatou te le i tutupu mai, tatou te le i, ua leva ona silafia e le Atua tatou. A o le upu la lea e, e, e faaō faalua ma le upu lea, o le suesue. Suesue mai au. Aisea? E tatau ona suesue e le Atua tatou leaga e sili lona silafia, aua e le iloa e le isi tagata le isi tagata. Ae a? Ae na o le Atua na te silafia agaga uma ma tagata uma ma loto uma, e sili le silafia o le Atua lo lo tatou iloa. Ah. Fai mai le mataupu, fai mai le fuaiupu na e 15 ma le 16 o le tusi lea a Salamo, a Salamo le 139, fai mai. Fai mai le tala na, a, na e iloa. Fai mai, e le i lilo lou tino ia te oe ina ua faia au i le mea lilo. Lona uiga, lou tino ia te oe. A, le fai mai, ae tatou fai mai, e le i lilo lou tino ia te oe, ina ua faia au i le mea lilo, ina ua saunia au i mea loloto i le lalolagi. Fai mai le fuaiupu 16, na silasila mai ou foga i lou tino uma, ina o afuafua ua tusia foi uma lava i lau tusi, o, aso, o ona aso foi na faia ai, a o leai i ou tino. Manaia la le mea lea na talanoa mai ai le Atua ia Ieremia, a, ae, ae le i faia oe i totonu, a, o ou loa oe. Ae le i ai, a, ae le i ai totonu ua leva ona faapaia, a, ua leva ona tofia e fai ma perofeta. O lona uiga, so o se valaauina, so o se tagata ua i ai le faapitoa a le Atua, ua leva. Ua leva ona ia te i tatou le faapitoa a le Atua. O le a le uiga o lou tala faapitoa? Leaga e le i sau fua Iesu i le olaga i le tino lea na i ai, na sau e a? Na sau e tapena le a? Le mea lea na e afi, lea na e fanau mai ai le olaga nei ma tatou omai i le olaga nei, na sau, tatou omai, tatou te omai e a? Tatou te faia le finagalo o le Atua. A, e le te i tatou fananau mai. E i ai le mafuaaga, e i ai le mea na fuafua ai na fai tatou e le Atua ina ia fai tatou i lona faatusaina ia tatou loa ava ma matatau ia te ia, ma ave ia te ia le faamua, le faafetai ma le faamalo. Tatou te matatau ia te ia, aisea? Leaga o ia e ana mea. Lea la e fai mai Tavita, a, suesue mai, e oo le savali, e oo le a, e oo le taoto i le taimi o le amoe, e oo le taimi e nofo ai, e oo le taimi e tu ai, e iloa e le Atua mea uma. Aisea? Leaga o le Atua. Tatou tutupu mai ai. Tatou o le faatusa. Aisea? Na faia e le Atua Atamu a, i lona faatusa. Na pau lea o Atamu, ae sau Iesu e. Sau le tino ina ia, aumai uiga o le Atua, sau lea mai, le itu faaleagaga la, o tatou la, tatou o tagata e, tatou te iloa faaleagaga. Fai mai le tala fai Salamo, Ieova e, e suesue mai ia te au, ua e silafia lava au. O le a lau mea e atiae, ioe, o le a lau mea e galueaiina, o le a le mea o lo o e faia, po o sau pisinisi, o lau faatoaga, o le a le ituaiga galuega, o le a le ituaiga mea tatou te faia, e silafia e le Atua mea uma. Pe lelei, pe leaga, pe manaia, pe le manaia, pe atoatoa, pe vaivai, e silafia e le Atua mea uma. Ioe, Pe te alofa i le Atua, pe te alofa, pe te le alofa, po o te alofa, pe o te le alofa i le Atua, e silafia e le Atua mea uma. Aisea? Leaga o ia na te silafia tatou. Ioe. Silafia e le Atua. Leai se mea e le silafia e le Atua. Ioe. E oo lava i lou tulai, e oo so o se mea, po o fea e te tautala ai, o fea e te tu ai ma e talanoa ai, e malamalama. Fai mai, a o leai lava se upu i o tatou ua loa, ua leva, leva ona silafia e le Atua. Ae, leva ona silafia e le Atua mea uma. A o le a la se faamoemoe mo tatou? Aisea? Leaga e silafia e le Atua le taimi na e ola ai, ma le taimi na ou ola ai, e silafia foi e le Atua le taimi tatou te feoti ai. Le a le faamaoniga o lena tala? Le a se faamaoniga o lau tala e silafia e le Atua? Manatua, a, taimi na le usitai ai Mose ma Arona, o le a le taimi? Fai le Atua, fai ni lua mavaega. A. Fai ni lua mavaega. Aisea? A lua feoti. E le i mamai, lau vaega ia e le i mamai, ua le usiusitai le upu a le Atua, o e tautala i le papa. E leaga ua aumai e soo le mea, leaga e i ai mea e mafua ai ona, ona tutupu mea na, ioe, e tusa ma le finagalo. O le a le mea na ala ai ona le oo Mose? O le a le mea na ala ai ona le oo Arona? Ese lava le mea la e fai mai le Atua e fai, ese le mea la na fai. Mafuaaga na o lau faamatalaga. Ese lava le mea la e fai mai le fetalaiga a le Atua tatou te faia, ese le mea lea tatou te faia. O le mea la lena, e i le Atua lo tatou ola, e i le Atua foi le taimi tatou te feoti ai. Aisea? Leaga e silafia e le Atua mea uma. Leaga fai mai lava le Tusi Paia, o le a le mea e ala ai ona mafua ona to le agasala? O le tuigagau. Ioe, a fanau la, a, to le agasala. Ia, fanau le agasala, a matua le agasala, fanau le oti. E le faapea la ua ou fai atu, a mea o ai, o ai e le agasala, e tatou te agasala uma lava, aisea? Leaga o le mea lena na faapitoa ai le sau o Iesu, e faapitoa mo e latou te mananao i le mea la e finagalo i ai le Atua. O le faapitoa o le mea lena. E le soga, e le soga, e le faapea tatou te tafafao, tafafao e eva i le lalolagi le tatou te okomeki tatou o i le lagi i le mea o lo o i ai le Atua leai. E i ai le tapenaga, e i ai le sauniuniga, e i ai le mea o la e manao ai le Atua ia te oe ma au, ina ia ia e utagia ma tatou usiusitai, ma tatou utagia faatasi, e fai le mea e finagalo i ai le Atua. E le faia ni tatou loto. E le faia ni tatou loto. A tatou faitau ona le Salamo na e 33 lea o fai atu faitau atu. E upu na 13 ma 15, manaia foi. Fai mai, o lo o silasila mai Ieova mai le lagi, e silafia e ia le fanau uma a tagata. O lo o matua silasila mai o ia mai le mea o lo o afio ai o ia ia i latou uma o e nonofo i le lalolagi. E faia lava e ia o latou loto uma lava, o lo o matua silafia e ia a latou galuega uma. Ioe, o a ituaiga mea e silasila mai le Atua i le lagi ia te i tatou fanau tagata, ina ia ia iloa e le tagata le mea e finagalo i ai le Atua. Tatou te o le finagalo o le Atua, tatou te manuia. Io, o lana silafaga, o a mea tatou te faia, o a mea uma, e silafia e le Atua tatou. A o lona finagalo, e finagalo o ia i le manuia. Le lau faitau atua le mea lea. Fai mai le tala Ieremia na e 29:11, Auā o au nei ua ou iloa manatu, ua ou manatu ou tuai ia te outou, o manatu i le manuia, ae le o le malaia, o lo o fetalai mai ai Ieova, e foaina atu ia te outou luga e i ai le faamoemoe. Fai mai lana fuaiupu 12, Ona o outou valaau ai lea ia te au, e o foi outou ma tatalo ia te au, ou te faalogo foi ia te outou, e saili mai mai outou ia te au, tou te maua foi pe a outou saili mai ia te au ma o outou loto atoa. Ia vaai. E le afa le mea. E le faataetaealuga ni mea e tatou te faia e tatou te maua ai le manuia. E le faapea na o sina tamai taimi, e le faapea na o ni... Ioe, e leai, o lou taimi atoa, O aso uma e te faia ai lenei mea lea, o le saili i le Atua lea, i le loto atoa, a lea. E fai mai e saili mai outou ia te au tou te maua foi. Pe a outou saili mai te au, ma outou loto atoa saili i le upu, saili i le tatalo, so o se mea e tatou te iloa e tatou te mafuta i le Atua, tatou te faia. E fai le atoa, o le loto atoa. Aisea? Leaga o le Atua na te silafia o tatou loto. Ioe, e silafia e le Atua o tatou loto. E leai se mea e le silafia e le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e sili ona faaoleole o le loto i lo mea uma, a o le fesili fai mai, a o ai na te mafaia ona iloa? E le avatu mea lea se i tau. Tala lea a le Atua ia Ieremia. Fai mai Ieremia, o au o Ieova o le suesue i loto, o le tofotofo i manatu ina ia tuuina atu i tagata taitasi e tusa ma ona ala, e tusa foi ma le fua o ana mea. Ioe, tusa ma le fua. Afai la e fua i le a? I le mea e finagalo i ai le Atua po o le finagalo o le Atua e ala i lana upu, tatou te maua. Leaga lea fai mai, ua ou lua manatu ou te manatu atu ai i le Atua. Lea ua fai mai la i, e tofotofo i le Atua, e suesue e le Atua loto ma manatu ina ia tuuina atu i tagata taitasi e tusa ma ona, o a tatou ala e tatou te faia, ia tusa ma le mea e finagalo i ai le Atua. Ah. Ioe, e tusa foi ma le fua o ana, o a mea tatou te faia, e, fa, e, e toso lava le fua. E silafia e le Atua, o le a le fua? O a mea tatou te faia, o a mea tatou te ioe i ai, o a mea tatou te le ioe i ai, e tusa o le finagalo o le Atua, e iloa e le Atua. Fai mai la le fuaiupu e, e sili le faaoleole o le loto i mea uma, ma ua matua leaga lava, po o ai na te mafaia ona iloa. A lea fai mai, o au o Ieova o le suesue i le loto. Ioe. O le tatou mataupu i le afiafi nei, o le silafaga a le Atua. Ah, silafia e le Atua mea uma. Silafia e le Atua le taimi na tatou fagagau mai ai, silafia e le Atua le taimi a tatou te feoti ai. Manatua le taimi fai mai ai le Atua ia Mose ma Arone, ia, fai se lua mavaega. Aisea? Lua le faapaiaina au i luma o le faapotopotoga. O le a le mea e fai mai ai le Atua? O le a le mea ua fetalai mai ai le Atua? O le a le mea ua faamau i le upu a le Atua? O oe lena, o au lena. Aisea? Tatou te le mafai ona sui le mea e finagalo i ai le Atua. Aisea? Leaga o le Atua o le Atua, e le o se tagata o ia e talapelo ai. O le mea e fetalai i ai le Atua o lena. Aisea? A fai mai Ua ou loa manatu ou te manatu le manuia. So o se tagata ola i loa le Atua ma faalagolago ma faamoemoe ma ola ma tau i le Atua, e i ai le manuia o le Atua ia tatou. Tatou te leai. E le o se agaga o se loto, o le agaga o le Atua na te faamanuia ia te i tatou pe a tatou ola matatau, tatou ola e tusa ma ana folafolaga ma lana upu. Aisea? Leaga e sili le manuia o lea. Faalogo. Faalogo lea, faalogo le afioga a le Atua ma faia, o talaga a Iesu. Sili le manuia o le faalogo i ana afioga ma faia. O le a le uiga o lau tala? E le na ona tatou tautatala i le upu, e le na ona tatou lauga i le upu, e le na ona tatou vaipiloa i le upu, ae faatino. Atiae, taumafai ina ia tino mai le finagalo o le Atua ina ia tatou malamalama atili ma faia le mea e finagalo ai le Atua. Ioe. Manaia le mea lea fai mai, a, ae le i tautala tatou se upu, ua leva. E tuu lava e le Atua le upu i o tatou gutu pe a tatou faamoemoe ma faalagolago ia te ia, o ia e ana mea. Ua foi fai atu le Atua ia Mose, a, alu e aumai le nuu. Ia, o mai le tala a Mose, se ou te le iloa, e le iloa e au tautala. Mai le Mai kaua le soko e fa ua ko suka singa fa e i felafoaiga a le Atua ma Mose. A, ua au te tuu le upu ai ma faia le E fatu loa le Atua i le a le mea ngai lou lima. Ko ko kongi la. Ogi e lalo ma mai galiu maka la ia o le tootoo. Mea lea o le Atua. Ua tau sola Mose e mai tala le Atua. Mose, tago i le siisii. Tago loa i le siisii. Koe a, koe liu tootoo. E iloa le uiga o le mea na. Mose, vaai lau pule, togi lalo. O lea ua fetalai le Atua. O le uiga sao lava o le mea na. O le a lau pule, togi lalo, o lea ua fetalai le Atua. Aisea? Fai le mea e finagalo i ai le Atua. Te iloa la oe, o le liugata le na liugata ai tootoo, o mea piopio uma mea, o la e excuse Mose i le Atua, ae la e na te mafaia. Excuse o tatou uma lava. E fai mai loa se tofiga, e fai mai loa ni mea e tau i le Atua, amata loa ona meimei foi gale, aisea? Leaga o le natura o le tino a. A le manaia la o le mea tala le Atua, tago la i le i'a. O le a le uiga o le mea lena? Ia iloa faamaualalo. Tatou iloa faamaualalo. A, e toe foi mai lea o le tootoo, a, ia iloa faamaualalo i le finagalo o le Atua. O lona uiga, ua u i luga vae ae u i lalo le ulu, aisea? Ia e iloa, tatou iloa, ma ia tatou iloa faamaualalo i tusi o le finagalo o le Atua. Ioe, o le a le pule, mai tala Iesu, a, matua o le pule lena lea na ave e le Atua ia Mose, a, e alu e fai ai mea uma i le tootoo. Ae sau Iesu fai mai, ua ou foaina atu ia te outou le pule, soli ai gata ma atarau. Le pule la lena, lea ua i le au kerisiano, lea ua i le au paia, lea ua i le ekalesia, o le tino o Keriso. Ioe, tatou te fai ai le a, le warfare, tau ai le taua ina ia manumaloina tatou i le finagalo o le Atua. Mai le Atua, e ia Roma. O le faigata ia o le finagalo o le Atua, pe a tatou fetagofi faigata, ae a tatou ioe i ai i le mea ua fetalai mai ai le Atua, na lau ioe lava faapea, le Atua e te mafaia, o le Atua o oe ona mea, o le Atua e sili lou silafia, ae te le i savali, ae tatou te le i o, ua leva ona e silafia e le Atua le mea e faataunuu. E le o le malosi, e le o le fitafita. Ioe, o le agaga o le Atua e taitaia mea uma, ina ia tino mai lona finagalo, ia i ai ni ni e manumalo. Leaga la e na sau Iesu ina ia manumaloina tatou tagata i lona finagalo mo lona malo e faaauau. Ia, lenei afiafi, tatou mafutaga lenei afiafi, e iloa e le Atua mea uma. Ia, a e vaai foi la i le mea na toe ta ai le papa lena lea ua fai atu ai lau tala, na fai mai lava le Atua, ia e te lua le oo. Aisea? Na ona vaai i ai o maka, ae le oo i ai. Aisea? O le mea e fai mai ai le Atua, tatou onosai, tatou lavapapale, tatou iloa ma le mautinoa, o lea o ai lea ua fetalai, ua fetalai le Atua e tusa o lona mana, o lona poto, o lona malosi, o lona matautia, lea ua fetalai. Aisea? Leaga o mea ia tatou te ola i le lalolagi nei, ia o mea mai le Atua. O le a le tele o le tamaoaiga, o le a le tele o le sosia, o le a le tele o le oa e tatou te faaputu i totonu a, aua e faapena le soifuaga, o mea o le olaga nei o lo o tatou ola, o le a le tele o mea, silafia e le Atua. A le manaia foi la ia o le mataupu lena lea fai mai ai tala le Atua i ana i perofeta, o e fegaoiai ana upu, silafia e le Atua. Aua o le mea lena lea e tautala ai le Atua i o i le mataupu e 29 o le Tusi a Ieremia, silafia e le Atua, perofeta pepelo. E tupu taimi nei, tiga na iloa o la e fai mai le Afioga a le Atua i le mea lea ma le mea lea. Ae nonofo e faaali, ae nonofo e faasao. Ia o ai la o le a faasaoa le tagata pe a alu i o i se faafefega toe faasao le tagata pe a oo i se, e le toe mafai. E le, vaevae tala le mauoa. I ma uso, o la atu la salo e toe tau atu, aua ne i sau i, e le toe mafai. O le taimi nei, o le ave o le mea moni, ave le mea sao. Na o Iesu le ala, na o Iesu le faaolataga, na o Iesu le ola, o ia na te lavea, o la e fautua mo tatou. Pau lava le mea, fai sau tautinoga ola i le Alii, e molimau le Agaga Paia, pe a moni ma faamaoni le tatou tautinoga i le Alii, o ia na te, na te faaola, na te laveai, na te lenei afiafi, ia, mai le tala a Ieremia e 23 fuaiupu e 24, e lau faitau atua. Fai mai, pe mafai ea e se tagata ona lafi i mea lilo, ou te le iloa ai o ia. O lo o fetalai mai e Ieova, e le o tumu ea le lagi ma le lalolagi ia te au, o lo o fetalai mai au, Ieova. Ua ou faalogo i mea ua fai atu ai perofeta, o e ua vavalo ma le pepelo i lou igoa, ua faapea atu, ua fai lau miti, ua fai lau miti. E i ai lenei mea seia afea i loto o perofeta, o e vavalo mai ma le pepelo o perofeta lava, o i latou e pepelo ua i o latou loto. Ah. Leaga e i ai perofeta e le ni perofeta a le Atua. A e ita i lau tala lea, e i ai perofeta e le ni perofeta o totonu o le Afioga a le Atua. E le faamaonia a latou perofetaga aisea? Leaga e le o se mea, e le o se feau na aumai e le Atua. Le mea lena e ala ona ou faamalosi i le afiafi lenei i tatou mafutaga, e i ai perofeta e le ni perofeta a le Atua. A e faalogo atu la, o la e te i ai i totonu o perofetaga a se tagata e le se perofeta a le Atua, pule oe. Pule oe. Ae te le mafai ona, a e oo, a oo mai le valaau a le Atua e te le i talia Iesu, sorry. O le alofa tunoa lea i le taimi lenei. Lea tatou te i ai i le taimi i le alofa tunoa o le Atua. A e le talia Iesu, ia sorry ua e le maua. Ua uma lou taimi i le lalolagi, ua misia e oe le alofa tunoa. Lona uiga, o le toasa o le Atua. Lea tatou te i ai i le taimi o le alofa tunoa, e le i tapunia. A oo la i le taimi e oo mai le valaau ia te au po o oe, a ua uma ona ou talia, la e te alu i le agaga o le alofa tunoa o le Atua. Ioe. E tele tagata e le talitonu i le mea lea o le talia o Iesu e fai ma alii ma faaola. E mamai o mea aga lotu la. E le o ni mea a lotu, o mea a le Tusi Paia, o mea o le aoaoga a Iesu. O le aoaoga a le au aposetolo, o le aoaoga mai e le Afioga le mai e Iesu e faamau totonu le Afioga a le Atua. Ina ia taiala tatou, tatou savavali e tusa ma lona finagalo. A lea fai mai tala Tavita, le Atua e, Ieova e, e e suesue mai au. Po o sao mea ia ou te faia, po o a mea ia ou te faia, pe lelei pe leaga, po o ou faia le agasala lilo, po o le a ituaiga mea, fai mai tala a Tavita, suesue mai ia te au. Ia, e le suesue oe e lau faifeau, e le suesue oe e lau lotu, e le, leai. E suesue mai e le Atua tatou, ina ia tatou iloa le mea. E te iloa lelei au ua sese le mea e te faia, e ou te iloa foi ua sese mea ou te faia. E tusa ma le Afioga a le Atua. Ioe. O a mea e lilo i lalo, e le lilo, a lea ua fai mai, pe mafai ea e se tagata ona lafi le mea lilo? Le mafai. A lea ua fai mai, fea ke sola i ai, o fea ke sola i ai. Afai ne u apaau, pe ke alu i le lagi la i ai le Atua, afai foi ne u ke lele i tuluiga e fia o le lalolagi, e i ai le Atua. E i ai le Atua. Pe ke alu foi i lalo i Seoli, o fola i galo moi, e i ai le Atua. A le falae fai mai, e taitai mai. Manaia o le mea, e taitai mai lava oe i le au taumatau o lona uiga, o la e i ai lava le alofa tunoa e ala, o le itu tamu, o le itu o le amiotonu. Faitau e mataupu e 25 tusi a Mataio na e aumai e Iesu o e o lo o itu taumatau ma e o lo o itu agavana. Ioe, le afiafi lenei, tatou mafutaga, e le lilo tatou, po o fea e te alu i ai, o fea ou te sola i ai, o fea ou te lafi i ai, e iloa e le Atua le mea la e te tulai ai, o le, e silafia e le Atua le mea e te tu ai. Silafia le mea, le mea la e te taoto ai, po o e malolo, po o e moe, silafia e le Atua, leai se, leai se mea e le silafia e le Atua. Aisea? Leaga o ia o le Atua e le masuesueina. E ono fai mai o le tusi a Roma, a, mataupu e 11 fuaiupu e 3, o lea faitau. Fai mai, auē le loloto o le tamaoaiga o le poto atoa ma le silafaga a le Atua, e le masuesueina ana faamasinoga, e le mafai foi ona iloa ona ala. Fai mai, auā o ai ea se ua iloa le finagalo o le Alii, po o ai foi se ua pulega faatasi ma ia, po o ai se na te muaʻi avatua ni mea ia te ia, ae tau, ae tauia mai ai ia te ia. Auā ua fua mai ia te ia, ma ua faia e ia, e iu atu foi ia te ia mea uma, e ia te ia le viiga e faavavau lava. Amene. E le masuesueina, e leai se isi na te iloa, e leai se isi e afai i ai sona fia poto i le mea ua uma ona faamau e le Atua e tusa lana pei ona tatou faalogologo leai. A ua fai mai le Afioga le Atua le mea tatou te faia, o le manuia la e faatali mai. Ae afai tatou te le taliaina le fetalai mai o le upu a le Atua ia te tatou, ia, fai o tatou loto, ae tatou te le mafaia ona suia le mea ua uma ona fetalai ai le Atua. E pei lava ona ou aumaia le tala lea ia Mose. Se tala manaia lena. Ia, e oo foi i le taimi o tupu o Hesekia, na iloa lelei ia, fai atu ai le Atua ia Isaia, alu e ave le feau, fai ia Hesekia e fai sana mavaega. Ioe, lona mai. Ia le tala, nana ua mea le Atua o Isaia ae liliu ifo i, fai le tatalo. Fai mai le Atua Isaia, toe foi. Toe foi ia Isaia. Ua faafofoga le Atua i le leo o Hesekia. Kelo, 15 tausaga. Toe tuu i ai e le Atua e ola ai. Ai te a? Ano le pule. O ai e pule? O ai na te iloa mea tatau ona fai ma mea le tatau ona fai? O lai le Atua e le masuesueina. E le mafai e se mafaufau o se tagata ona oo i ai i le mea ua uma ona faailoa e le Atua ia te i tatou. Afai lava ua fai mai le Atua o le mea lea, tatou o ai. Afai ua fai mai le Atua, tuu le mea lea, tuu le mea lea. Tatou te o ia aisea? Leaga o le mea ua uma ona faamauina e tusa o le galuega a le Agaga Paia, o le o lo o molimau i le Ekalesia a le Atua i le taimi lenei. E ia afiafi, ia na, fai mai le tala, auē le loloto o le tamaoaiga ma le poto atoa ma le silafaga a le Atua. Ioe, poto ma le tamaoaiga, e le mafai tau, e le mafai e se isi le iloa, e gata lou silafia ma lo tatou, e gata, e gata, e alu alu lava le poto o le fomai, gata, e alu alu lava le iloa o le au saienitisi ma mea, gata. Ioe, e alu alu lava faatoa o le a oti tagata, fai mai loa, ia, ua uma. Ae vaai le manaia o le tala a le Atua na fai ia Isaia. Faamalolo. Ina ia iloa e tagata, iloa e le tagata le mea e finagalo ai le Atua. Ae faitau le lua tupu mataupu e 20, ia na e fai muamua na e maua ai le tala, na manaia o lena tala. Aisea? Ia, ua e vaai la i le tagata o la e ola la ua avatu ia, fai sau mavaega la e, e le pei o Mose ma Arona. Fetagisi, fetagisi Isaraelu 30 aso. Ia, pei o le mea na tatou talanoa i le la vaiaso ua tea. E tagi le oti, aisea? Leaga o mafutaga, leaga o mea na mafua ona tatou i le alofa i taimi o mafutaga, ae oo loa i taimi o le oti, ia na. O le taua ia o le taimi lenei. Le toe i ai se taimi tatou te faamatagataga ai, e le toe i ai se taimi tatou te faatalale ai i mea paia ma mea lelei ua uma ona aumai e le Atua e ala i lana upu. Fau tatou. E iloa e le Atua, leai se mea e le silafia e le Atua. E iloa e le Atua lou savali, o lou taoto, o lou nofo, o lou tulai, o a mea uma, silafia e le Atua. A o le a se mea lelei? A o le a se mea lelei? O le olaga ma le soifuaga o tatou i ai, e le faigofie. Aisea? Leaga e te iloa lelei lava le taumafai o le alii o le lalolagi. E le faigofie, taumafai lava le alii o le lalolagi ina ia faaletonu tatou. Ae a uma ona faaletonu tatou i lana faaosoosoga, na alu lea momoli tatou. O le mea lena lea e fai e le alii o le lalolagi, a la e i ai ma Iesu i le itu taumatau, o la e fautua mo tatou. Ina ia e tapena atili, ia e iloa atili, fau atili tatou, ina ia mauaa tatou, ina ia tatou ausia lea, le faamoemoe ua uma ona tapenaina e Iesu mo le manuia e faaauau. Fai mai tala ia tamālo Mita, fiafia ea Ieova i afe o mamoe poa ma manomano alie e tafe suauu. Ou te tuuina atu ea lau ulumatua e sui ai lou solitulafono. o lau fanau totino e sui ai le agasala a lou agaga. Fai mai lea o le tala lea fuaiupu e 8, Sole, ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei, se a foi se mea e finagalo ai Ieova ia te oe, pe a le o ia mea, ia faia le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto. Faamaualalo, faigata ia ona oo mai o le lagona faaleagaga i le i le tagata faamaualuga. Na o le tagata iloa faamaualalo i le Atua, e le gata o lana upu, ae o le ofi gofie foi lea o le agaga o le Alii o tatou agaga, ina ua tatou iloa faamaualalo, tatou iloa o lo o soifua le Atua. Leaga o le tele o tagata e le ano taimi ni faapea e taitai. Aua ne i e manatu faapea i le taitai. Aua ne i e te le iloa lou taimi, e te le iloa le 5 minute o lo o i le lumanai, e te le iloa. Tatou te le iloa o le taimi ua avatu e le Atua e te filifili ai le Atua, fai lau filifiliga, a o maua lou avanoa. Lea ua fai mai, sole, ua faaali atu e ia ia te oe le le mea lelei. O le a le mea lelei? Talia le faaolataga. Talia Iesu. Aua ne i faapea matou te tauanaua, leai, o le upu o le fetalaiga a Iesu, o e fai nuu ma soo, o a soo? O le a le uiga o lea upu soo? Ia tatou faia le mea na sau ai Iesu, ia faia lona finagalo, aisea? O ia o le tatou faaola, o ia o le tatou O ia o le na te faamaloloina tatou, o ia le na te saunia mea uma, tapenaina mea uma. Ioe, o ia o le e manuia ai mea, o ia o le ala o le upu moni, so o se mea na sau o ia, e fai mea uma mo i tatou, ina ia tatou tapena a o tatou ola i lenei lalolagi, ina ia tatou o atu i le manuia i le faaaloalo. O le tino lea, o le tino lea, e le paia le tino lea. A o le agaga paia e te talia ai Iesu e fai ma alii ma faaola e sau i totonu ia te oe. A ola la fua o le agaga i totonu ia te tatou, ona ale, ona paia loa lea o le tino lea. Ua avea oe ma malumalu, ua avea au ma malumalu o le agaga paia, ua fai tatou ma afioaga o le Atua. Ioe, e le paia le tino lea. Aisea? A pau loa le uluai tagata, ia, fai mai le Atua, e te toe foi i le efuefu. Ia, aisea? Na ua usiusitai Atamu i le upu a lana ava, a o le mea ua tatou i ai i le vaitau nei, ia iloa lou taua o oe o le a? E fai oe ma afioaga, e fai oe ma fale, a, e fai oe ma mea malu mai i ai, a, mapu mai i ai le Agaga Paia, ina ia fai le finagalo o le Atua a tatou maua le Ioe, fai mai le tala a le Tusi Paia, ae faitau i le 2 Korinito mataupu 3 fuaiupu 10, tatou, tatou ua manumanu, e afio, e nofo le agaga. Ae faitau le 17 na mai, o se faaleaga, se faaleaga le malumalu o le Agaga Paia, e faaleaga lena tagata e le. E le o au e ona le upu, o le upu o le Atua. Mea lea e manaia ai le tatou faitau i lenei afiafi, fai mai, lea, Ieova e, ia e suesue mai ia te au, aua ua e silafia lava. O a mea la ou te iloa ua faaletonu, o a mea la ou te iloa ua sese le ma va ma le Atua, ia na. Aisea? E silafia e le Atua lou tulai ma lou savali, o a mea uma, o mafaufauga, o manatunatuga, e silafia e le Atua. O le mea lea e manao ai le Atua, ia nofo lona agaga i totonu ia te i tatou, ina ia mafaufau faaleagaga, vaai faaleagaga, tatou tautatala faaleagaga, faalogologo faaleagaga, aemaise ia manavaina le manava o le manuia ma le ola e faaauau. Saunia e le Atua mo tatou. Ia, tatou faasoa lenei afiafi, e leai se mea e le silafia e le Atua. E leai foi se mea e le mafaia e le Atua. E mafaia mea uma e le Atua. O mea uma e i lalo o le aao malosi o le Atua. Fai mai la le fuaiupu e 23 ma le 24 tatou mataupu lea o le a faitau atu. Fai mai, le Atua e, ia e suesue mai ia te au, ma ia e silafia lou loto, tofotofo mai ia te au, ma ia e silafia ou manatunatu, ma ia e silafia ma ia e silafia po o ia te au se ala e tiga ai, ma e taitai mai au i le ala o le faavavau. Ia, tatou manatunatu, a, pei o le tala foi lea a le Isaia e 55, a, tatou manatu, a, tatou ala, a, e iloa le fai mai, e sili ona maualuluga ou manatu, e sili ona maualuluga ou ala, o a mea uma, tatou iloa e sili, sili lava. O a tatou manatu, o a tatou manatu, ae sili lava manatu o le Atua, e sili ala o le Atua. Ae, pei ona fai mai i Ieremia, ua ou loa manatu ou te manatu atu ai ia te outou. O le a? Ou te manatu i le manuia, ae le o le manaia. Mea la na e manaia ai manatu o le Atua, leaga o manatu o tatou, e faifai lava gata o tatou manatu, a o manatu o le Atua, e le gata. E le gata. E faifai pea e faavavau aisea, leaga o la e i ai uma i totonu mea uma ua uma ona tapena e le Atua, le na sau Iesu e, le na sau Iesu e faataunuu. Ioe. Ae faitau foi i le mataupu na tusi a Filipi na e fai mai ai, mai ia ia te outou foi lea manatu sa ia Keriso. E le i aveesea lona, lona i tua ae na matua faamaualalo ia ma uiga faatasi ma le pologa. Lona uiga, o le lalo, o le faaeaina e sau lalo. Pei ona tatou faalogologo i le aufailauga, taialalo, o lalo e maua ai malo, o lalo e faaeaina ai, o le loto maualalo e foaina mai ai e le Atua lea, le alofa tumau. Ae, ae tetee i ea faamaualuluga. Nei afiafi lea ua fai mai le tala lea, a, fai mai, silafia manatu. Tofotofo foi e le Atua tatou. O a mea na tou te iloa e le fetaui, taatia. O a mea tatou te iloa e le tusa, taatia. Fai le mea e finagalo i ai le Atua, leaga o le mea e manuia ai tatou. Fai mai lea o le Fasi Fuaiupu lea 24 e fai mai, ua e silafia po o ia te au se ala e tiga ai. Ia, manaia le mea lea. Tele o tatou e leai se loto faamagalo, loto tiga. Afai o le mea na aumai i le la tausaga, taofi ai lava. Fai mai le tala a le tusi, a e agasala, a e ita aua e te agasala ai, aua foi ne i goto le la. Ia. O e ita, leaga o le tiga lena ou te avatua, a, o le isi lena mea lea e tupu, fai mai, a, ua e silafia e i ai se ala e tiga ai, e tele, tele mea tutupu faapena, mea na e leai na le ausia e isi tagata, le manuia o le Atua, o le le loto faamagalo. Leai se loto, na o le loto ita, loto tiga, loto faasausili, loto faamagalo, tatou faalogologo i ai i mea o lo tutupu. Ha, leai se loto, se i tou o ia i lalo ma faamaualalo, ae se i sau le Atua e faamanuia. Leaga o lou, ua ou fai atu sao lava i le afiafi lenei, o le tala a le Tusi Paia, e foai e le Atua le alofa tunoa i e faamaualalo. Ioe, leaga o le Atua e pulega faatasi ma e faamaualalo, ma e loto mama, ma e e fiafia e faia lana amiotonu. Nei afiafi, lea ua fai mai le tala, o a mea o lo o tatou tiga ai, o a mea o lo o tatou misa ai, o a mea o lo o tatou faasinosinolima ai, o a mea o lo o e le fiafia ai i le isi o. Ia, tala tusi mai ai. Faafefea e alofa i le Atua o la e te le o vaai ai a o lou uso po o ai na e faatalofa i ai. Alu e faalelei le lua mafutaga, aumai le tala Tusi Paia, e le mafai ona e alu e ave lau taulaga, e le mafai ona e alu e ave lau viiga, e le mafai ona e alu e a, e te tatalo a la e a, o la e tiga lou loto, alu muamua e faalelei, tatou o muamua e faalelei, o a mea i totonu o aiga, o a mea i totonu o nuu ma alaalafaga, o a mea i totonu o ekalesia, e le mafai ona faamanuia i ai le Atua pe a leai se loto faamagalo. Ioe, mea e tiga ai. Ioe, fai mai loa lea o le tala le fasilaina lea ma e taitaiina mai au i le ala o le faavavau. Ia, mai Iesu au le ala, a. Mai Iesu e vaapiapi le ala, a. Mai Iesu e leai se isi ala, afai e i ai se isi ala, ia o le gaoi ma le faovea. Ioe, lea ua uma ona faamau le Afioga a le Atua, Iesu le ala. O ia, leai se isi, ua na o ia ua uma ona ia tapenaina le ala mo le Malo i le ola e faavavau. Leai se isi auala. Ala o le amiotonu ua uma ona tapena e ia taulaga e tau amiotonuina ai tatou, ua uma ona ia saunia le ola. Lona Malo, toe tu manumalo i tugamau, o le a le isi mea? E le toe maliu Iesu. Tasi lava lona maliu, sui ai tatou, a o lona ola, e ola i la le Atua, le ola e faavavau. Nei afiafi ou te faamalosi i tatou au faafofoga aemaise le tatou polokalama i luga o lenei upega tafailagi. Suesue. Ia e suesue i lou loto, ia e suesue i lou agaga ma lou mafaufau. O a mea uma o la e te iloa, o la e faaletonu ai le lua mafutaga ma le Atua. Le Atua e pei o le tala a Tavita, Salamo e 51 fuaiupu 10, le Atua e, ia e faia se loto mamā, ia e faafouina se loto mau, a le manaia la o upu muli, na e fai mai, aua foi ne i aveeseina lou agaga ma totonu ia te au. O le agaga i le agaga, e le mafai ona tatou felosipi ma le Atua e aunoa ma lona agaga. E le mafai ona mafuta tatou ma le Atua pe a leai le Agaga Paia. Ioe. E mafuta mai o tatou agaga. O le agaga i le agaga, e mafua ai lana e lagona le Atua, e faalogo i lou tino, e te lagona le mamalu ma le alofa tunoa o le Atua. E afiafi tatou faasoa, le Atua e, ia e faia se loto mamā. Le te ova mai Tavita, Ieova e, e suesue mai e te au. Aisea? Leaga e matautia mea na faia e Tavita. A e mafaufau i ai, ave le toalua o Patisepa, toe ave le tusi i o i le taitaiau fasioki lona toalua, ioe. O le a le isi mea? Ae na faailoa e le Atua i le perofeta, ave i ai le faamalamalamaaga, ioe, Tavita, na iloa e Tavita, na iloa faamaualalo, aisea? Leaga na iloa e Tavita, ua agasala o ia i le la va ma le Atua. A o le manaia o mea ia, lea ua fai mai Tavita i le Salamo 139, fai mai ia, Ieova e, suesue mai au, e te silafia mea uma. E oo i le taimi e le i fanau, 15 ma le 16 o le mataupu lea, iloa e le Atua. Silafia e le Atua. E oo lava po o fea tatou te o i ai, fai mai le tala a Tusi Paia, lea ua fai mai Tavita, afai e fofola lou moega i Seioni, e i ai le Atua, a ou alu i le lagi, e i ai. O le a le mea e tatou te oo, fea te agai i ai, fea tatou te o i ai, e le mafai ona e sola i luma o le Atua. Le mafai, le mafai ona ou sola. O a mea ou te faia, ou te iloa ma le mautinoa, o lo o silasila le Atua, o lo o silafia le Atua. Aisea? Leaga o le Atua e sili lana silafaga i lo so o se tagata. E vaai lava le Atua i le loto o le tagata ia, e vaai lava i le tino. E vaai lava tatou i le tino, tatou te vaavaai i mea tutupu, tatou te vaai i mea o lea i le fegasoloai o mea. A o le Atua, o fea e te tagi ai, o fea o te ui ai, o fea tatou te i ai, e silafia e le Atua o tatou loto. Aisea? Leaga o tatou na faia e le Atua. Ni afiafi, ia, alofagia e le Atua. O a mea uma, ia, tatou faamalolosi i le finagalo o le Atua, taeao foi tatou o i sauniga, ia agalelei le Atua, tapena tatou mo le a? Mo viiga, mo tapuaiga, aisea? Leaga la e fai mai le Tusi Paia, o lo o saili mai le Tama i e tapuai ia te ia i le agaga ma le faamaoni. O le agaga. E tusa pe tatou te toaaga i lotu ma e alu i le lotu. Afai e te le tapuai i le agaga, o le a le aoga e te alu ai i le lotu? O le a le aoga o te alu ai i le lotu pe afai e te le, e le o ia oe le agaga o le tapuaiga i le agaga ma le faamaoni? Afai e te le tapuai i le agaga ma le faamaoni, o le lusi la lau alu. E lusi. Leaga la ua fai mai, fai mai le tagata Tusi Paia, o mea uma ua fai mai le Tusi Paia, tatou fetagofi e fai. Faitau le Petelu na muamua Petelu ma mataupu e fa, a o le fuaiupu e 11 lea na faitau. Fai mai, afai e tau, afai e tautala se tasi, ia tusa ma afioga a le Atua. Afai e auauna se tasi, ia tusa ma le malosi ua ofoina mai e le Atua, ina ia viia le Atua i mea uma lava. Ona o Iesu Keriso, ia te ia le viiga ma le malosi, faavavau, faavavau lava. Ale, afai e auauna se tasi, o le mea lea o tapuaiga, o le auaunaga. Tatou o faitaulaga, o tatou o tupulaga filifilia, o tatou o le nuu paia na valaauina i le matua ofo, i le pouliuli, sa tatou i ai. A lea la ua matua ofo i le malamalama ua ia te i tatou, tatou te auauna ai, e le gata o lou tino, o lou tino, o lou mafaufau, o lou agaga, o a mea uma, e a? Aisea? Leaga o le mea lena na ala ai ona fai au e le Atua. Mea lena na ala ai ona fai tatou, ia viia ai lona suafa i mea tatou te faia. E le gata la le auaunaga, o lou leo, o lou mafaufau, o lau vaai, o lau faalogo, o a mea uma tatou te faia, faia e auauna e viia ai le Atua. Ia se fai mai, ia tusa ma afioga a le Atua. O le a le mea fai mai ai le Atua, tatou fetagofi e fai. O le a le mea ua poloai mai ai le Atua i lana upu, tatou faamalolosi ai. Aisea? Leaga e le o se tagata le Atua e talapelo ai. Ia, e manino lava upu a Iesu, o le faalogo i lau upu ma fai, ia te oe manuia, na ia te oe le saolotoga, na ia te oe le faavavau. Lea fai mai fuaiupu le 24 o le tatou, le lau toe faitau atua. Fai mai ia. Fai mai le fuaiupu le 24. Ma e taitaiina mai au i le ala o le faavavau. Tusa la pe te ola i le soifuaga lenei i le lalolagi, afai e taitai oe i le agaga o le Atua, afai e taitai oe i afioga a le Atua, afai foi e tatou te matatau i le Atua, afai tatou te alolofa i le Atua, na ia te oe, na ia te oe ala o le faavavau. Ae le i oo mai le valaau a le Atua, ua e silafia e le Atua lou taimi ma lou taimi. Afai e tatou te tutumau i lona finagalo, na ia te oe. Na ia tatou, o ai tatou? O e ua uma ona tapenaina e Alii Faaola o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ina ia taua ia te i tatou ona tiga ma ona puapuaga, taua ia te i tatou lona alofa tunoa, lea na sau ai a sui tulaga ia te i tatou. Ia, e te faalogologo i nei upu, e te faalogo soo i ai, ae leaga e le tuua aisea? Leaga o le ana mea, o le na saunia mea, o le foi na ia tapenaina tatou mo lona manuia i faavavau. Ia, fai mai le tala a tatou, tatou faamalosi i lenei afiafi. Ieova e, e suesue mai ia te au, aua e te silafia. Leai se mea e le silafia e le Atua. Leai foi se mea e le o iloa e le Atua i le tatou savali, le tatou tulai, o le tatou nofo, o a mea uma, e silafia e le Atua tatou. A o lenei afiafi fai mai, mai lea, mai tala a Tusi Paia, ia, e tuu i o matou gutu le upu, e tuu i o matou loto lea, lou finagalo, ina ia fai matou ma avefeau o le finagalo o le Atua. Ina ia, e i ai se isi agaga e taitaiina, e i ai se isi agaga e faaolaina, e viia ai le Atua, ona o lana galuega na ia faia mo i tatou, a o tatou foi, tatou faia le galuega e tusa ma lona finagalo. Ia lenei afiafi, fai mai le tala a Tusi Paia, e te sola ea i fea? Fea ou te sola i ai, o fea e te sola i ai? So o se mea o lo o i ai le Atua. So o se mea, po o fea e tatou pe te lafi i fea, e iloa, e iloa au, e iloa oe, e iloa tatou uma e le Atua, e ati lana silafaga paia i o tatou tagata. Ia, o le tatou faamalosi lena i lenei afiafi, ia faamanuia atu le Atua i le tatou mafutaga ma le tatou faatalanoaga i lenei afiafi e ala i le upu a le Atua. Ia, agalelei le Atua i tapenaga o sauniga i le aso a taeao, ia agalelei ma faamanuia le Atua. Ia, faamanuia foi le Atua i tatou uo ma aumea mamae ua mafai ona tatou mafuta i lenei afiafi e viia ai le Atua ona o Iesu. Ia, agalelei foi le Atua i le taitai o le matou faatalanoaga po o polokalame ia Fina, Fina, God bless. Ia viia le Atua i mea uma. Tatou te feiloai i se taimi o muamua, e le o toe mamao pe a tusa ma le finagalo o le Atua e sopo le ola o lo tatou soifua i ana faamanuiaga mo i tatou. God bless you. I le suafa o Iesu. Amene. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the